Ymarfer y diwrnod heddiw ydy split jumps. Today's exercise of the day is split jumps. Camwch o flaen fewn i lunge, peidio â gadael eich pengliniau fynd dros flaenau eich traed, neidio i fyny a newid traed. Dewch â'ch breichiau i fyny wrth i chi neidio, edrych ymlaen a cefn yn syth. Step forward into a lunge position, don't let your knee go over your toes, jump up and switch feet. Bring your arms up as you jump and keep looking straight in front of you. Keep your back flat and your core engaged. Os ydych chi'n ffeindio hwnna'n rhy anodd, just neud lunge. If you find that one too hard, just do a lunge.